Le garçon qui criait au loup. Dans un pays lointain, vivait autrefois un petit berger. Le garçon avait une mission très importante, surveiller les moutons et les garder tous en sécurité. Chaque matin, le petit berger se levait tôt, prenait un bain et s'habillait avec ses vêtements de travail. Ensuite, il dégustait un délicieux petit déjeuner avant de traverser le village pour aller travailler. Il s'arrêtait souvent pour saluer les villageois, mais tout le monde était trop occupé pour le petit berger. Le petit garçon se sentait très seul. En quittant le village chaque matin, il grimpait les pentes verdoyantes des collines et s'asseyait pour surveiller ses moutons. Un jour, allongé dans l'herbe en imaginant des formes dans les nuages, le petit berger se sentait particulièrement seul. Il rêvait d'avoir un ami avec qui parler. Puis, une idée lui vint. « Au loup !» cria-t-il de toutes ses forces. Les villageois entendirent les cris du petit berger et laissèrent tout tomber pour courir à son secours. Ils étaient peut-être très occupés, mais ils tenaient beaucoup à ce jeune garçon. Le petit berger était ravi de voir tant d'amis accourir. Quand ils arrivèrent, il leur expliqua « Il n'y a pas de loup, je me sentais juste seul. » Il rit en voyant leurs visages inquiets. Les villageois étaient très contrariés d'avoir été trompés et rentrèrent chez eux. Le petit berger avait interrompu leur journée bien remplie pour rien. Maintenant, le pain du boulanger était brûlé et le beurre de la laiterie avait tourné en fromage. Quelques jours plus tard, le berger était assis au sommet de la colline, surveillant ses moutons. Encore une fois, il se sentait très seul. Alors, il cria de nouveau « Au loup ! Au loup !» Une fois de plus, tous les villageois arrêtèrent leur travail et se précipitèrent sur la colline. Quand ils arrivèrent, le petit berger se mit à rire. « Content de vous voir tous ?» dit-il. Cela mit les villageois en colère. Les villageois grondèrent le petit berger pour les avoir trompés une deuxième fois. Leur travail avait été gâché et tout le village en pâtirait. Ils s'en allèrent en bougonnant, lui disant de ne plus recommencer. Le petit berger rit en les regardant partir. Il trouvait sa farce très drôle et il adorait les voir tous courir vers lui au sommet de sa colline. Quelques jours plus tard, le petit berger surveillait ses moutons lorsqu'il aperçut quelque chose d'inquiétant du coin de l'œil. C'était gris. Cela avait de longues oreilles pointues. Cela avait des dents acérées et brillantes. « C'est un loup !» s'écria le petit berger. Cette fois, les villageois ne vinrent pas en courant. Ils continuèrent leur travail. « Nous ne nous laisserons plus avoir » pensèrent-ils. Le pauvre petit berger ne savait pas quoi faire. Il réalisa son erreur. Seul sur la colline, il courut en agitant frénétiquement les bras. Il cria pour essayer de faire fuir le loup. Il soufflait et courait en agitant un gros bâton vers le loup. Mais rien n'y faisait. Un à un, tous les moutons furent chassés par le loup. Le petit berger était très triste. Il avait une seule mission, prendre soin des moutons. Et il les avait tous perdus. Quand le petit berger revint au village cet après-midi-là, il avait l'air très triste. Le maire du village vint lui parler. « Que s'est-il passé aujourd'hui sur la colline ?» demanda le maire. Le petit berger expliqua. « Je suis vraiment désolé que tu aies perdu tous tes moutons. Pourquoi penses-tu que personne n'est venu cette fois-ci ?» demanda le maire. Le petit berger soupira de regret et dit « Je n'aurais pas dû mentir à propos du loup, tout le monde a cru que c'était encore une farce. » « Dorénavant, tu ne dois dire que la vérité, » conseilla le maire. « On ne croit pas un menteur, même quand il dit la vérité. »« Je le ferai, » promit le petit berger. Ses yeux se remplirent de larmes de regret. « C'est juste que, j'étais si seul sur cette colline avec seulement mes moutons pour compagnie. » À partir de ce jour, le petit berger apprit à dire la vérité et les villageois promirent de prendre le temps de s'arrêter et de discuter avec lui chaque matin. Il ne se sentirait plus jamais seul. Tout le monde était très heureux.